Burung kicau gampang stres dan jarang bunyi, itu tandanya kurang asupan protein alami. Telur jangkrik kaya nutrisi, bikin burung lebih sehat, rajin bunyi, dan cepat gacor. Selain untuk burung, telur jangkrik juga bermanfaat untuk reptil, ikan hias, bahkan jadi umpan mancing yang ampuh. Kalau mau usaha, telur jangkrik bisa diternak kembali, modal kecil untung besar. Order sekarang di 085126354684.